To kwbangma salai laikha, tam bujikha? Tam bujina tongkha, iko khwna tokha, paikha. Khwna tokha no paithangkha. Omo bwthai thainai ja. Ha kahamo bwswrwi kaikha khe bwthai thaima hai, thaima hai. O Kaitorni kok nwng khaisa khwnaga mane bwthai thainai. Abono tam bujikha aswk kwbangma kok samani. Kaham to, kaham no Kaitorni kok agini simi no. Already nono hamjakma bagwi no Jisu phaikha le. Kahamni bagwi no phai bile. Hallelujah. Praise the Lord. Haikhe norok nugwi mankha na, ani nana tei dadu ang sak baithang tongo. Norok o short video ni bisingtwi belai kheno revelation manai tei bujimung kaham manai ang poito khlaio. Kubui kubui no Kaitor kebelrokno Holy Spirit kwrak khe songchao, tei phan kwrwirokno Kaitor phan boksani boksani rw. Hallelujah! Tei saui mandi, chini Kaitor wngkha belai khe kaham. Bo bwkha kwbairokni samo tongo tei borokno mwthango. Amen. Haikhe norok o video ni bisingtwi saui manai, puilani simi paithak jora norok nai tongdi. Tei norok tamo swrwngmung mankha, tei o rwngthoma Elambak verses, bo verses ni bisingtwi saui tongkha. Norok comment box o saui mano, Kaitor norokno teibo hamari khlainai. Hallelujah. Praise the Lord. Saui mandi, Kaitor nini logi tong. Amen. Bujikha se kok salaima jaga o. O, nwng bujiliya do, bo bujiliya kho. Bo kaham simi bujikha, kaham bujikha bo. Jisu o kaham tongo, dadu obo simi bujikha. Kaitor o kaham, hamjakmung tongo bo bujikha bo. Nini bagwi tamo tamo soitan tal sade. Soitan nini bagwi tamo tamo nono ang to sai khna rwkha. Ha? Nono ang saya diba? Kwbangma no kokthai saka. Aroni bisingo soitan bomo bomo nwng muitu mankho. Soitan de? Nini bagwi bomo bomo tabuk soitan. Muitu khai nai di, muitu khai sadi. Bo chamung, chamani, nungmani. A nungmani tamo? A nungmani soitan. Bumung sai khna rwdi kaisa kaisa. Biri, kuwai, chuwak. Abo sabo soitani. Soitan. Abo soitani planning. Saimankha abo? Saimankha. Taisa nungna da sa? Nungya. Tai nungra khna de? Nungya. Oh. Bo saimankha. Tai konda muitu tongkho? Ha? Tai tam tam muitu tongkho? Jisu boro thangmani? Jisu de? Oh, hataiyo. Yes, good. Nwng le, dadu, hataiyo no. Bo muitu tongkho. Ta khe nono puila swngnai do. Ta khe nono puila swngmani, ta khe nono swngnai. Aro borok khoroksani bisingo soitan saboni thani o kolobwi tongmani, a hataio. O, hatai soitan. Khorok bwswk borokni thani o? Kaisa ni thani no. Yes, kaisa thani, khoroksa ta. Kaisa mane khoroksa. Khoroksa. Khoroksani bisingo soitan kolobjagwi tongmani. Hwnkhe ta khe nanano swngnai do. Dadu sai khna rwkha. Soitan hataio khoroksa borokni thani o kolobjagwi tongmani, bobo muitu mankha. Hwnkhe a soitan bo jagao thangwi kharwi ma thangkha. O soitan rok de? Bo jaga thangkha. O soitan rok, o kwbai, Jisu bai. Rwkhlaijak. Rwkhlaijagwi. Bo jaga thangkha. To yok thangma kya? Rwkhlai rohorma kya? Sabno ro habwi kya? O wak. Wak. Good, good, good. Wak no ro thangwi. Twio? Thwibai kya? Thwi thangbai kya? Praise the Lord. Thwi thangbai kya? Yes, yes. Thwi thangbai kya he da? Hwnkhe belai kheno tongthokjakmani kok, soitani phan kwrwi. Phan kwrwi. Tangwi himale Jisu jephru rwkhlaikha, logi logi no wago thangwi hataini twio thangwi thwi thangkha. Thwi thangkha. Nai nai di. Bwswk phan gwnang. Phan gwnang. Sabo phan gwnang? Jisu. Amen. Amen. Praise the Lord. Obono chini Kaitor belai phan gwnang. Bo chukya rokno chuk rw. Chuk rw. Phan kwrwi rokno phan rw. Phan rw. Kebel rokno tamo khlai? Kwrak swnamo. Kwrak. Kwrak. Nwng belwi tongkha bwle tabuk, phan kwrwi tongkha le, Kaitor nono phan rwnai. Oh. Tamo hinkhe chini babu wngkha phan gwnang Kaitor. Phan gwnang. O chukha bai swngcharni phan bini thani no yapharjak. Chukha. O swngchar khe bini thani o. Phan samni thani yapharjak a Jisuni thani o. A Jisuno, a soitano jephru saka, "Oroni nongkhor de." Wano wago ma thangkha. A soitan bano wago rohordi hinwi wago no ma thangkha, aroni khabrung ya wak rok kobor sai thwi thangbai na. Praise the Lord. Amen. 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 Nai di.